מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים, דף ק"י, עמוד ב'. לאמיר נעמען אכט שורות פון אויבן. די גמרא גייט ווייטער ארומרעדן דעם נושא פון זוגות. דערציילט די גמרא, כי אתא רב דימי אמר, ווען רב דימי איז געקומען האט ער געזאגט אזוי, שתי ביצים, צוויי אייער, ושתי אגוזים, צוויי וואלנאטס, שתי קישואין, צוויי קיוקאמבערס, ודבר אחר מיט נאך א זאך, הלכה למשה מסיני, איז א פראבלעם פאר זוגות, הלכה למשה מסיני. עס איז דא ראשונים וואס זאגן, הלכה למשה מסיני מיינט, די גאנצע זאך פון זוגות איז הלכה למשה מסיני, אזוי גע'פסק'נט געווארן. אוודאי ווען די צייטן טוישן זיך, ווי היינטיגע צייטן וואס די גאנצע זאך בעצם זעט מען שוין נישט, מען געבט נישט ריכטיג אכטונג אויף דעם, מען זעט נישט קיין מזיקים, מען זעט נישט כשפים, איז דעמאלסט אז ס'איז נישט דא קיין סכנה נישט דא קיין סכנה. אבער באמת די גאנצע זאך איז הלכה למשה מסיני. ס'דא אנדערע וואס זאגן ניין, ס'מיינט נישט הלכה למשה מסיני, פשט איז אז מ'האט עס טאקע געגעבן פאר הלכה למשה מסיני. נאר ס'איז א זאך כאילו, ס'איז א ערנסטע זאך, מ'דארף זיך רעכענען דערמיט. ומסתפקא להו לרבנן, רבנן האבן געהאט א ספק, מאי ניהו דבר אחר. דאס הייסט, עס דערמאנט דא א זאך א דבר אחר. ס'דא נאך א זאך וואס אויף דעם דארף מען אויך אכטונג געבן, דארט איז אויך א פראבלעם פון זוגות, אבער מ'ווייסט נישט וואס די דבר אחר איז, מ'ווייסט נישט וואס יענע זאך איז. און פאר דעם וגזרו רבנן בכולהו זוגי משום דבר אחר, וויבאלד מען ווייסט נישט וואס למעשה יענע זאך איז, ווען מען האט געזאגט דבר אחר ווייסט מען נישט וועלכע זאך האט מען געמיינט, איז יעדע זאך דארף מען חושש זיין אפשר דאס איז דער דבר אחר. זאגט די גמרא והא דאמרן עשרה, דאס וואס האבן פריער געזאגט אז צען דארף מען נישט אכטונג געבן, תמניא, אכט דארף מען נישט אכטונג געבן, שיתא, זעקס דארף מען נישט אכטונג געבן, ארבעה דארף מען נישט אכטונג געבן, אין בהם משום זוגי די אלע זאכן האבן נישט קיין פראבלעם פון זוגות, לא אמרן אלא לענין מזיקין, דאס איז דווקא פאר מזיקים, צו זאגן אז גייען קומען מזיקים, זוגות, אויף דעם האט מען געזאגט, צען, אכט, זעקס, פיר, דא דארף מען נישט אכטונג געבן. אבל לענין כשפים, אבער לענין כישוף, אפילו טובא נמי חיישינן, אפילו מער פון דעם דארף מען אויכעט אכטונג געבן. זאגט די גמרא כי הא דההוא גברא דגרשיה לדביתהו, ס'איז געווען יענע מעשה וואס די מאן האט מגרש געווען זיין פרוי, אזל אינסבה לחנוואה, זי איז געווען אויפגערעגט אז די מאן האט זי גע'גט, היתכן ער טוט אזא זאך צו מיך, אבער זי האט למעשה נאכדעם חתונה געהאט, זי האט חתונה געהאט מיט א שאפקיפער. כל יומא הוה אזיל ושתי חמרא, איר עקס מאן איז געקומען יעדן טאג צו יענע געשעפט, האט דארטן געטרינקען וויין. הוה קא עבדא ליה וכשפים, איז די ווייב זי געווען דארטן, יעדן טאג זעהט זי עקס מאן קומט אריין די געשעפט, ער קומט טרינקען וויין דארטן, און זי האט פרובירט צו מאכן כישוף אויף אים, ולא קא מהניא לה ביה, ער האט גארנישט געקענט טון, דער מאן, עס איז גארנישט חל געווארן אויף אים, פארוואס? משום דהוה מזדהר בנפשיה בזוגי, ער האט אכטונג געגעבן אז ער זאל נישט טרינקען קיין זוגות, די גאנצע מעשה כשפים וועט נאר חל זיין אויב האט ער טאמער א פראבלעם פון זוגות, האט ער אכטונג געגעבן ווען ער האט געטרינקן אז זאל מאכן זיכער אז ער טרינקט איין כוס, אדער דריי, אדער פינף, און אזוי ווייטער כדי ער זאל נישט האבן קיין פראבלעם פון זוגות. יומא חד איין טאג, אישתי טובא, האט ער צופיל געטרינקן, ולא הוה ידע כמה שתי, האט שוין מער נישט געדענקט וויפיל האב איך געטרינקן, און אז זאגט די גמרא אזוי, עד שיתסר הוה ציל, ביז זעכצן כוסות, דא איז זיין קאפ נאך געווען קלאר, דא האט ער נאך געהאלטן חשבון ביי וועלכע כוס ער האלט. ואזדהר בנפשיה האט אכטונג געגעבן זאל נישט ווערן א קיין פראבלעם פון זוגות. אבער מכאן ואילך לא הוה ציל, פון זעכצן ווייטער איז ער שוין געווארן צו שיכור, זיין קאפ שוין מער נישט געווען קלאר, און יעצט געדענקט ער נישט וואו ער שטייט. ולא אזדהר בנפשיה האט שוין מער נישט אכטונג געגעבן. אפכיתיה בזוגי, האט זי אנגעהויבן צו מאכן כישוף מיט אים, און ער האט געהאט זוגות, האט זי אים געהרג'ט כאילו מיט כישוף איז זי אים געגאנגען הרג'נען. כי הוה אזיל ווען ער איז ארויסגעגאנגען פון יענע קרעטשמע דארט ווי ער האט געטרינקען, גס ביה ההוא טייעא, האט אים געטראפן דער אראבער. אמר ליה האט געזאגט דער אראבער צו דעם עקס מאן, גברא קטלאה הוא דאזיל הכא, דא גייט א טויטער מענטש! ער זעט אויף יענעם אז כישוף איז אויף אים, ער גייט איצט שטארבן, זאגט ער אים דא גייט א טויטער מענטש. אזל חבקיה לדיקלא, און דער עקס מאן האט זיך אנגעכאפט אויף א בוים, מחמת חולשה, מחמת שוואכקייט, צווח דיקלא, די גאנצע בוים איז געווארן שריוולט, ס'איז געווארן אויסגעטריקנט, ופקע הוא און דער מענטש איז געשטארבן. ס'דא אנדערע וואס זאגן ופקע הוא גייט אויפן בוים, אז די כישוף איז אריבערגעגאנגען אויפן בוים און דער מאן איז געראטעוועט געווארן. אמר רב עוירא, זאגט רב עוירא, קערות וככרות אין בהם משום זוגות. א תבשיל, א געקאכטע זאך, אדער כיכרות, א כיכר, א ברויט וואס מ'האט געמאכט פון אסאך אינגרידיענטס צוזאמגעלייגט, ס'הייסט נישט א זאך וואס מ'קען עסן רויערהייט, נאר דו האסט עס באארבעט, האסט געמאכט פון די ווייצן, האסט געמאכט מעהל, האסט געמאכט שפעטער א ברויט, די זעלבע זאך תבשיל, האסט גענומען א זאך וואס מ'האט נישט געקענט עסן פארדעם, דו האסט געמאכט א געשמאקע תבשיל, יעצט הגם דו האסט צוויי דא, דו האסט א פראבלעם פון זוגות, אויף דעם זאג איך ניין, א באארבעטע זאך, אויף דעם נישט דא קיין פראבלעם פון זוגות. כללא דמילתא די כלל איז, כל שגמרו בידי אדם, אין בהם משום זוגות. יעדע זאך וואס איז צוגעגרייט געווארן, דאס הייסט ס'איז געענדיגט געווארן, ס'איז געווארן גרייט צו עסן דורך א מענטש, ס'איז געווען א זאך וואס פארדעם קען מען נישט עסן, יעצט קען מען עס עסן, אויף דעם איז נישט קיין שום פראבלעם, מען דארף נישט אכטונג געבן פון זוגות. גמרו בידי שמים, אויב ס'איז א זאך וואס באמת איז גרייט בידי שמים, א פרוכט, יעדע וועדזשטעבל, א זאך וואס איז גמרו בידי שמים, דארטן במילי, במילי מיני דמיכל א זאך וואס פון עסן, חיישינן דארף מען אכטונג געבן אויף זוגות. זאגט די גמרא יעצט, א געשעפט, חנות, א געשעפט, אז איך קום עסן א געשעפט, דארטן דארף מען אין בהם משום זוגות דארף נישט אכטונג געבן פון זוגות, פארוואס? ווייל א געשעפט נישטא קיין קביעות דארטן, איך קום אפשר אריין איך נעם עפעס, אויף דעם נישטא קיין קביעות. איי וועסט פרעגן א מינוט, יעצט דערציילט א מעשה, די מאן איז אריין געקומען דארטן, ער קומט אין א געשעפט און געטרינקען דארטן, און די כישוף פון זיין פרוי איז חל געווארן אויף אים, וואס וועסטו זאגן דא? לכאו' מוז מען זאגן ווייל ס'איז געווען כל יומא, ער קומט יעדן טאג נאכאמאל, נאכאמאל געטרינקען נאכאמאל, דאס איז שוין געווארן א קביעות פאר אים, דאס הייסט נישט קיין געשעפט, א געשעפט מיינט א מענטש קומט אריין, אמאל דא אמאל דארטן, און דארטן וויל ער עפעס נעמען, האט א פראבלעם פון זוגות, אויף דעם געזאגט געווארן חנות אין בהם משום זוגות, אבער אז איך קום יעדן טאג, איך טרינק מיך אויפן זעלבן פלאץ, איך טרינק מיך וויין, דאס הייסט שוין א פראבלעם פון זוגות, ס'איז א פראבלעם פון קביעות, און פאר דעם דארף מען אכטונג געבן. נמלך, אויב א מענטש איז זיך חוזר, דאס הייסט, ער זאגט איך האב געהאט איין גלעזל וויין, און נמלך, און נאכדעם זאגט ער אקעי, דאס איז עס. למעשה אפאר מינוט שפעטער נעמט ער נאך א גלעזל. אדער ווייטער, האט א צווייטע זאך וואס ער זאל נאר טון, און שפעטער אבער נמלך, ער האט מחליט געווען דאס איז עס, און שפעטער למעשה איז ער מחליט און נעמט יא נאך מער, און אפשר וואלט איך געזאגט דאס הייסט א פראבלעם פון זוגות. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אין בהם משום זוגות אויף דעם ווייטער נישט דא געזאגט געווארן קיין זוגות. אורח, א גאסט, אין בהם משום זוגות, ווייטער אז ער קומט עסן ביי זיין גאסט געבער, אויף דעם נישט געזאגט געווארן קיין זוגות, ווייל דער מענטש קיינמאל ווייסט נישט גיי איך יא באקומען מער, גיי איך נישט באקומען מער, ער איז א גאסט דא ביי יענעם, איז פאר דעם אויף דעם נישט געזאגט געווארן קיין שום פראבלעם פון זוגות. אשה א פרוי, אין בהם משום זוגות, דארטן איז אויך נישטא קיין זוגות, ס'איז נישט קיין קביעה א פרוי, ווייטער, זי איז תולה אויף איר מאן, אויב אזוי קיין זוגות איז נישטא קיין פראבלעם. ואי אשה חשובה, אויב אבער זי איז א אשה חשובה, זי איז אליינס, זי איז זעלבסשטענדיג דעמאלס חיישינן אוודאי דארף מען יא אכטונג געבן. אמר רב חיננא בריה דרב יהושע, האט רב חיננא געזאגט בריה דרב יהושע, איספרגוס מצטרף לטובה ואין מצטרף לרעה. איספרגוס איז געווען אזא מיקסטשער וואס מען האט געמאכט וויין מיט קעבעדזש אויסגעמישט, מען האט עס געטרינקען לרפואה, אויף א ליידיגע מאגן אינדערפרי דאס האט מען געטרינקען. און די שאלה איז יעצט, דער מענטש איז געגאנגען, האט געהאט א גלעזל וויין, יעצט גייט ער נעמען דעם מיקסטשער, האב איך יעצט א פראבלעם פון זוגות, כ'האב צוויי, כ'האב למעשה צוויי מאל וויין געטרינקען, אדער זאג איך ניין, פריער האב איך געהאט א גלעזל וויין, יעצט האב איך עפעס א נייע זאך, עפעס א נייע מיקסטשער די וויין מיט קעבעדזש און ס'איז נישט מצטרף. אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, ס'איז מצטרף לטובה, דאס פשט איז אז דו האסט שוין געהאט צוויי גלעזער וויין, קומט דאס רעכן איך דאס אלס דריטע און יעצט האסטו נישט קיין פראבלעם פון זוגות. אבער פארקערט, אויב דו האסט נאר געהאט איינס, זאג איך נישט אז דאס איז יעצט מצטרף און יעצט האסטו א פראבלעם פון זוגות. פאר דעם ס'איז מצטרף לטובה ואין מצטרף לרעה. אמר רבינא משמיה דרבא, זוגה, א מענטש האט א שאלה פון זוגות, ער האט א ספק, האב איך געהאט צוויי און יעצט האב איך א פראבלעם פון זוגות, אדער ניין האב איך געהאט דריי און איך האב נישט קיין שום פראבלעם פון זוגות, וואס זאל איך יעצט טון? אז איך נעם נאך א גלעזל, פון איין זייט קען זיין איך וועל קאליע מאכן, פון איין זייט קען זיין איך וועל אויפטון, וואס טו איך יעצט? איז אויף דעם אמר רבינא משמיה דרבא, זוגה לחומרא, אז דו האסט א שאלה, האסטו יעצט א פראבלעם פון זוגות צו נישט, זאלסטו גיין לחומרא, נעם נאך א גלעזל, און ער איז מסביר אזוי, אויב האסטו פריער געהאט צוויי און דו האסט טאקע א פראבלעם פון זוגות, איז דאס קומט דיך יעצט ראטעווען, וויבאלד דו האסט דאך אינזין אז דו ווילסט מתקן זיין וואס דו האסט פריער קאליע געמאכט, איז אין א וועג ביסט עס מצטרף צו פריער לטובה, און ס'ראטעוועט דיך און ס'נעמט דיך ארויס פון דער פראבלעם פון זוגות. אבער אויב האסטו פריער נאר געהאט איינס, און יעצט מיט דעם גלעזל עסטו לכאורה האבן נאך איינס, אויף דעם זאגט דאס נישט קיין שום פראבלעם, ווייל פריער האסטו דיך למעשה געטראכט, אקעי איך בין צופרידן מיט איינס, דו ביסט שוין געווען א נמלך. איז פארדעם ווען דו טרינקסט יעצט נאכאמאל, קאנעקט זיך דאס נישט צו פריער. איז מצטרף לטובה, אבער לרעה אויף דעם איז זיך נישט מצטרף. ואמרי לה איז דא אנדערע וואס זאגן ניין, זוגא לקולא, די גאנצע זוג איז לקולא, אז דו האסט א ספק האב איך געטרינקען צוויי אדער איינס, גיי נישט נעמען נאך א גלעזל יעצט, ווייל מיט דעם וואס דו נעמסט נאך א גלעזל ווייזטו דו ביסט מקפיד, די גאנצע זוגות גייט דיך אריין אין קאפ, האב איך יא האב איך נישט, ענדערש טו גארנישט, אזוי ווי מ'האט פריער געזען כל דקפיד קפיד דלא קפיד לא קפדי בהדיה, איז פשט איז, מ'דארף זיך נישט משוגע מאכן דערויף, ס'איז אקעי דו ווייסט נישט, ס'איז גוט, אז דו מאכסט נישט קיין טרייס, דו מאכסט נישט קיין עסק דערפון, עסט נישט ווערן געשעדיגט דערפון. אמר רב יוסף, זאגט רב יוסף, תרי דחמרא וחד דשיכרא לא מצטרף, אז איך האב געהאט צוויי גלעזלעך וויין מיט איין גלעזל ביר, איז דאס זיך נישט מצטרף צוזאמען. און פאר דעם דארף מען אכטונג געבן, ס'הייסט תרי דחמרא האסט געטרינקען צוויי פון וויין, וחד דשיכרא, וויבאלד די שכר איז ווייניגער חשוב, ס'האט עפעס א ווייניגער חשיבות ווי די וויין, קען נישט קומען דיין שכר יעצט ראטעווען וואס דו האסט פריער געהאט דעם וויין. אבער פארקערט, תרי דשיכרא, אויב האסטו געהאט צוויי גלעזלעך פון ביר, וחד דחמרא, און איינס פון וויין, וואס די וויין איז דאך מער חשוב, מצטרף איז זיך יא מצטרף, און יעצט האסט שוין מער נישט קיין פראבלעם פון זוגות. וסימנא, איך וועל געבן א סימן דערפון. ווי זע איך אז די מער חשוב'ע קען דיך ראטעווען, אבער פארקערט די שוואכערע קען דיך נישט ראטעווען? וועל איך דיר ברענגען א משנה אין כלאים. די משנה שטייט, זה הכלל, כל המחובר לו מן המחומר מן החמור ממנו טמא, כל הקל ממנו טהור. דארטן רעדט מען פון צוויי פארשידענע מאטריאלן, ס'דא דארטן א מפץ, א מפץ איז עפעס אזא סארט מעט וואס מ'איז געלעגן אויף דעם, אבער ס'איז געווען עפעס א מער חשוב'ע זאך. די סייז ווען א מפץ איז מטמא לגבי א זב איז אויב ס'איז פינף אויף פינף, דעמאלס דאס איז די שיעור און דעמאלס קען עס ווערן טמא. יעצט די שאלה איז געווען וואס איז אויב איך האב א מפץ וואס איז ווייניגער ווי פינף אויף פינף, אבער איך האב לעבן דעם א מחצלת, וואס א מחצלת איז אביסל א שוואכערע מדריגה, וואס כדי א מחצלת זאל קענען ווערן טמא פון א זב מוז עס זיין זעקס אויף זעקס. איז ער האט יעצט דא א מפץ, וואס די מפץ איז א חשוב'ערע זאך, און אויפן זייט די מפץ אליינס איז צו קליין, אבער אויפן זייט איז צוגענייט געווארן א שטיקל א מחצלת, וואס דאס איז אביסל א שוואכערע קוואליטי, א שוואכערע זאך, ס'האט נישט אזא שטארקע טומאה אין זיך, ס'קען נישט אזוי שטארק מטמא זיין. וואס איז דעמאלס די הלכה? יעצט צוזאמען איז עס גענוג גרויס אויף צו קענען ווערן טמא. איז די מחצלת וואס איז יעצט דא צוגעבינדן צו דעם, וואס איז אנגענייט צו דעם, מאכט עס יעצט קאליע דעם גאנצן מפץ און די מפץ ווערט צו טמא ווען די זב רירט עס אן צו נישט. אויף דעם זאגט די משנה ניין. אויב ס'איז די חשוב'ערע זאך, וואס אויף די חשוב'ערע זאך איז צוגעבינדן א שוואכערע זאך די מחצלת, קען עס נישט מטמא זיין. אבער אויב ס'איז פונקט פארקערט, איך האב א מחצלת, וואס די מחצלת וואלט געדארפט זיין זעקס אויף זעקס, אבער ס'איז צו קליין, ס'איז נישט זעקס אויף זעקס, אבער ס'איז צוגעבינדן צו דעם א מפץ, און יעצט דורך דעם וואס די מפץ וואס א מער חשוב'ע זאך איז צוגעבינדן צו די מחצלת, יעצט איז עס יא די ריכטיגע סייז, אויף דעם זאג איך דיר שנא, ס'איז א חשוב'ע זאך צוגעבינדן צו דעם, אויב אזוי הייסט עס יעצט די ריכטיגע סייז און ס'קען ווערן טמא. אז אויף דעם זאגט די גמרא די זעלבע זאך דא אויכעט. לגבי ביר, אז איך האב געהאט צוויי מאל ביר, און יעצט וויל איך נעמען א גלעזל וויין, איז די גלעזל וויין זיך מצטרף צום ביר. פארוואס? ווייל די וויין איז מער א חשוב'ע זאך, מאכט עס יעצט אויס איך זאל נישט האבן קיין פראבלעם פון זוגות. מה שאין כן אויב ס'איז פארקערט, איך האב געהאט צוויי מאל וויין, און יעצט וויל איך זיך ראטעווען פון די גאנצע פראבלעם מיט זוגות מיט א שוואכערע זאך, מיט די ביר, אויף דעם זאג איך ניין, דאס גייט שוין נישט. אמר רב נחמן אמר רב, תרי קמא תכא וחד אתכא, וואס איז אויב א מענטש האט געהאט צוויי גלעזלעך פארן סעודה, און שפעטער נאך איין גלאז פון וויין האט ער געטרינקען בשעת'ן סעודה, אויף דעם זאגט ער מצטרפי, הגם פאר די סעודה האט שוין געהאט געטרינקען צוויי, אבער למעשה בשעת'ן סעודה האסט געטרינקען נאך א גלעזל, אויב אזוי מצטרף, און האסט נישט קיין פראבלעם פון זוגות. חד מקמיה תכא, וואס איז אויב דו האסט נאר געהאט איין גלעזל פארן סעודה ותרי אתכא, אבער צוויי האסטו געהאט אין די סעודה, דעמאלס לא מצטרפין, זענען זיי נאך נישט מצטרף, ווייל למעשה בשעת'ן סעודה האסט דאך געהאט צוויי גלעזלעך, די סעודה איז דאך די חשוב'ע זאך, איז דאך די עיקר, און אויב אזוי קומט אויס אז יעצט האסטו א פראבלעם פון זוגות. מתקיף לה רב משרשיא, פרעגט אים רב משרשיא, אטו אנן לתקוני תכא קא בעינן? אונז קומען דא עפעס מתקן זיין די סעודה? דו זאגסט מיר כ'האב צוויי גלעזלעך אין די סעודה, יעצט האב איך א פראבלעם פון זוגות. איי איך האב פריער איינס געטרינקן? ניין דאס גייט מיר נישט אן, די סעודה, בשעת דו זיצט ביים טיש, דאס איז די עיקר. פרעגט וואס עפעס? אונז קומען עפעס דא מתקן זיין די סעודה? איך קוק עפעס אויפן סעודה? דו האסט געהאט צוויי אין די סעודה, איינס פארן סעודה, וויבאלד די סעודה איז די עיקר, פארדעם זאג איך האסטו א פראבלעם פון זוגות? לתקוני גברא בעינן, וגברא קא מתקן וקאי. ווען איך טרינק א גלעזל, איך קוק נישט צו די סעודה איז חשוב, איך קוק וואס האט דער מענטש אויפגעטון. ווען איך האב געטרינקען פארן סעודה, האב איך אויפגעטון מיט אים אז ס'מאכט אויף מיין מאגן, ס'געבט מיך אפעטיט צו עסן. איך האב געגעסן שפעטער, און איך האב געטרינקען בשעת'ן סעודה נאכאמאל צוויי, איז דאס אלעס איין גרויסע טרינקען. אפילו די סעודה איז די עיקר און פאר די סעודה איז ווייניגער עיקר, אבער פאר מיך אלס מענטש, בשעת ווען איך האב געטרינקען, דעם ערשטן גלעזל האב איך ענדזשויט, פונקט אזוי ווי די וואס איך האב געהאט אינמיטן סעודה אויכעט. וואס קומסטו מיר זאגן אויב אזוי, אז נאר אויף אזא פאל זאלסטו וויסן אין מצטרף? וואס עפעס? פארוואס אין מצטרף? זאל זיך יא זיין מצטרף. דער מענטש האט פונקט אזוי הנאה געהאט פון די אלע דריי צו ס'איז געווען פארדעם און נאכדעם, אויב אזוי זאל זיך אייביג מצטרף זיין און זאגן אז דאס הייסט נישט קיין פראבלעם פון זוגות. אלא אמר רב משרשיא, נאר זאגט רב משרשיא דכולי עלמא, תרי אתכא וחד לבתר תכא לא מצטרפי. פאר סעודה נישט דא וואס צו רעדן, ס'איז א חלק פון די סעודה, ס'עפנט די מאגן, ס'געט דיך אפעטיט צו עסן, מאכט נישט קיין חילוק צו ס'איז געווען פאר סעודה צו ס'איז אינמיטן סעודה. נאר וואס איז דא געווען די שאלה דא איז געווען פארקערט, אז איך האב געטרינקען אינמיטן סעודה און אויכעט נאכן סעודה, דא איז געווען די שאלה, און זאגט אזוי, דכולי עלמא תרי אתכא, אז איך האב געהאט צוויי מאל ביים טיש, וחד לבתר תכא, און איינמאל נאכן, איך האב שוין געענדיגט מיין סעודה, דעמאלס זאג איך דיר זאלסטו וויסן לא מצטרפי, איז נישט מצטרף, ווייל נאכן סעודה גייסטו טרינקען נאך א גלעזל, וואס האט עס מיט פריער, דו האסט שוין געענדיגט דיין סעודה, אויב אזוי האסט פריער געהאט צוויי, אויב אזוי זאג איך האסטו א פראבלעם פון זוגות, און דער דריטע וואס דו האסט יעצט געהאט נאכן סעודה, איז לא מצטרפי. כי ההיא מעשה דרבה בר נחמני, אזוי ווי די מעשה וואס אונז זעהן מיר אין בבא מציעא דף פ ו, ווי מען זעהט דארטן אז איינער פון די משרתים פונעם מלך איז געגאנגען זוכן רבה בר נחמני, און איז אריינגעקומען אין א קרעטשמע, און האט געטרינקען דארטן צוויי גלעזלעך. דורך דעם וואס ער האט געטרינקען צוויי גלעזלעך, איז זיין קאפ געווארן אויסגעדרייט אינגאנצן. האט מען אים געזאגט, איין מינוט, וואס זאל מען דא טון? האט רבה בר נחמני געזאגט, ברענג צוריק דעם טיש, און געב אים נאכאמאל א גלעזל צו טרינקען, און דעמאלס וועט ער ווערן געהיילט דערפון. זע איך אז סתם גיין טרינקען נאכאמאל האט נישט קיין פשט, אז דו ברענגסט צוריק די סעודה, און ער זיצט יעצט בשעת'ן סעודה מען געבט אים נאכאמאל א גלעזל צו טרינקען, דאס וועט אים אויסהיילן ווייל יעצט האט ער נישט קיין פראבלעם פון זוגות. איז זע איך אז ווען דו האסט א סעודה און דו ענדיגסט דיין סעודה שפעטער הייבסטו אן נאכאמאל, אויף דעם העלפט עס נישט. אז דו האלטסט נאך אינמיטן סעודה, אויף דעם קען איך עס פאררעכטן, און דעמאלס קענסטו טרינקען נאך א גלעזל און מיט דעם וועסטו נישט האבן קיין פראבלעם פון זוגות.